Borok rok langmao kwbangmano chaya samungno khlailaio. Phia bo sak chaya samung hinui wansukya wino abo hai samungrokno khlailaio. Aboni bagui paithago hunke problemo klaio lachima singsa ngo borok manya ngo boibe saknang jigyango te life dera wi thango. Aboni bagui no nung bo nini langmao abo hai samungrokno tui hustongani nango. Tumungno hus ungya hunke nung bo abo hai problem roko klai mano. Nono problem bo telangnai abo hai samungrokno ta khlaidi hinui no tini o video ni bisingtui ang norokno sawi khnarinai. Nini kaham ni bagui jefrufano abo hai kaisni chaya samungno ta khlaidi hake faidi ang norokno pulani simi paithak jorano sawi khnarinai. Number 1 nini tomung sitra te sex rokno tui jefrufano hus khlai tongdi te nung nini hamya tomu te hamya muchungma roko kebo bai share ta khlaidi. Tamni hunke buino nung nini tomung chaya rokno phunukke eba share khlaike nung nini boromno kwmajaknai jotono nono tomung sitra hinui sininai te nini uklogo kwbangmano buinini bagui kok hamya salainai. Abo haikeno nini mung hamya awai ungui thangnai afurke paithago nini kwbangmano problem phainai. Phe baksa tongna rungya borokrok kwbangmano tomung sitra khlaiui video post khlailaio photo rok post khlailaio tamake norok jotono saimano tabukni jorao hunke video te photo rok dakti kheno social media rogo viral ungui thango te abo haike viral ungui thangnai borok rok kwbangmano problem bo klai tongo. Abni bagino norok bo abo hai tomung rogo hus khlai tongdi. Number 2 nini family eba nukhungni condition no tui kebo bai share khlainani tanaidi. Tumungno nini nukhungko kesi kereng unglai tongmani rok nukhungko rang puisani bial klai tongmani rok kebo no samani chaya. Tamni hinke abo haino khnawi buinini nukhungni kebel wansuknai te nukhung kebel rokno bui saknangya ungo bui norokno chubachuk khlaigla. Tamni hinke tabungni jorao kwrui nukhung te kebel nukhung rokno bui saknangnai kwrui phianung nini nukhungko tongthokja thokke tongmani te rangmai abus khlaiye tongmani kokrokno bo buibe share ta khlaidi. Tamni hinke abo hai khnawi buinorokno khamainai musupnai ungui mano buinini thani manna muchungmani te chubacho manna muchungma bagui simino rwktharnai phiamanke nini nukhungno bo sbai riwi mano haini bagui no nok nukhungni condition rokno kebo bai share ta khlaidi. Number 3 nung mungsasuk business khlaimani rogo phano eba mungsasuk samung khlaimani rogo phano nini loss mani kokrokno kebono tasadi. Tumungno nung nini loss mani kokrokno buibe share khlaike buibe nung jefrubo phot khaya te dawaliya borok hinui sinijaknai te buinono kwtal samung rogo bo samung tholani muchungjagla. Tamni hinke buinono samung charimanya borok hinisi wansuknai. Abo haike nung nini chance rokno bo keplei mano kebono no samungko naraknani muchunglak buinono talent kwrui borok hinui wansuknai. Aboni bagui no intelligent borok rok jesa jagao phano bini loss ungmani kokrokno kebo bai share khlaiya. Number 4 nung nini special borok eba nini husband eba wife eba ke nini girlfriend eba boyfriend eba ke nini partner no tui kebo bai share ta khlaidi te kebo no saiman rwnani tanaidi. Phia baksa borok bini partner ni kokno buino share khlainani belaikeno muchungjago te baksa ba bo ani life partner bo ani boyfriend bo ani girlfriend ni WhatsApp status te Facebook rogo post khlailaio. Phia ba amo haike buino sakni partner no share khlaimani paithagoni thani problem bo phaimano. Tamni hunke kebo buskangni kokno sawi manya. Tumungno nung nini boyfriend eba girlfriend bai break up ungui thangke ulo nung nini photo ro post bai no problem ungui mano. Aboni bagui no nung nini partner bai relationship tongmani kokrokno bo kebo bai share khlainani kokya. Tamni hinke amo haibu ungui mano kebo nini relationship no khamaye norokni relationship no swkagui eba sbai bo riwi mano. Number 5 jefrufano nung nini character eba tomung chamungni kokno buibe ta salaidi. Angke omo hai borok se ang omo hai borok no chajagya
ang omo hairok khlaio hinei buino nini tomung chamung ni kokrok no tasadi tamni ke nung tumung no nini tomung chamung ni kokrok no buino sawi rikhan ke bui nung bobo hai borok sawi mani thangnai hake jefru nono hamya khlainani wansukui tongo afro bui nini tomung no bujiwi no nono hamya khlainani lama bo mannai teo ma haike sakni tomung ni kok no buino sanai rok butua hini bo sinijago hake buino no borom bo khlaigla abni bagwi nini character eba tomung chamung ni kokrok no kebono tasadi number 6 nung bui be lachima singsa eba insult khlaijakmani kokrok no bo kebo bai share ta khlaidi tumuno nung buino nini insult khlaijakmani kokrok no sake nung bui bai mani kothok snamjaknai tinini ukulogo buini ni kokno tuyi teibo mani kothok snamlainai hake nung borom eba respect manya ngoi thangnai jefrubo buinung bai malake o kokno tuyi nono munginai abani bagwi no nung kebo bai insult khlaijake o kok kebo no tei tasadi number 7 intelligent bororok mungsaya mungsani lama toifano ajinani saitogo te rang puisa ajio pia baksa buto borok bini ajimani kok te rang puisa phaimani kok bini bayab songbai share khlaio hake tamo ungno bini bayab rok bono musupke bono kebengi fano mano abni bagwi no nung ajimani kokrok no kebo bai asuk share ta khlaidi The Kokborok Disclosure YouTube channel no toinai ang entry Debbarma hake no rok puilani sim paithak jora ani video no nai tongma bagwi belai no hambai tumung no norok tini no o video no sajak khangke like de share khlainani tapok di hake oma haino bwskango motivation te story rok no khnana mo chungkhangke ani channel o katalangui tongnai rok norok subscribe khlaina di norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।